Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi'e, narampe ritu adanna Puangnge makkeda, "Wa atun nisaa saduqatihinna nihla." Wa atun nisaa, arengngi ritu makkunraiye, saduqatihinna, maharna, nihla, rigaungkana makanja, rigaungkana saukinnawa. Iye aya'e sitongeng-tongenna merupakan anjuran ri sesena idi umma sellengnge, narekko engka tau botting, iyarega kawing, itu harus ada mahar. De nassaritu abottingenna tasseddi rupa tau, yakko de gaga maharna, yarega to makkeda sompana ri sesena idi Ogi. Ya. Mappammula Nabi Adam alaihissalam itu sudah ada mahar. Aga maharna Nabi Adam, sining to malebbi'e hadir? Iyanaritu salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyatu sompana Nabi Adam okko bainena ritella Hawa, iyanaritu salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga iyaro salawa'e? Makkedaki, "Sallallahu ala Muhammad." Ya. Iyatonaro ritella salawa Jibril. Magi riasengngi salawa Jibril? Nasaba pangulutta malaikat Jibril yang pertama-tama mappagguruangngi salawae okko Nabi Adam alaihi salam. Tempona napubaine ritu Hawa ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro wettunna ipancaji Hawa, iyaro Nabi Adam alaihissalam langsung tergoda. Ya, langsung tertarik, tappa melo nagessa ero Hawa. Apa iyaro wettu sininna to malebbi'e hadir, degaga tu cantik itu Hawa. Ya, magi? Saba depa gaga makkunrai lain. Ya, jadi gaga cantik. Dan memang hadirin saya muliakan, itu Hawa, ada ulama kita mengatakan bahwa nacaui cantikna bidadari. Iya, onro kanja'na iyaro Hawa. Sehingga iyaro Nabi Adam alaihissalam, de naulle perri tappa melo nagessa. Itu disampaikan makkeda, "Eh, Hawa, Adam, de nawedding mugessa iyatu makkunraiye sebelum Anda menikahinya." Nah, yakko mupubaine itu makkunrai Adam, harus Anda membayar mahar. Engka pa maharta. Jadi makkutana Nabi Adam makkeda, "Ma mahruha?" Aga maharna iyaro Hawa? Jadi pudani makkeda, "As-salatu ala Muhammad," iyanaritu massalawaki ri Nabi Muhammad. Ipagguruni makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Nah, jadi iyanaro sumpana Nabi Adam alaihissalam okko bainena ritella Hawa. Hadirin yang saya muliakan. Sininna to malebbi'e hadir, iye mahar e, hadirin hadirat, wajib naserahkan oranewe lao ri bainena. Kalau tidak ada mahar, seperti saya katakan tadi, bahwa majeppu iyaro pernikahanna, de ritu nassa. Ya, de nassa nikahna. Itu terjadi dulu pada masa jahiliyah, engka ritella nikah sigar. Aga yaseng nikah sigar? Iyanaritu pernikahan tanpa mahar. Jadi, iyaro wettunna zaman jahiliyah riolo, Napubaine bammi tauwe, ya, de gaga maharna, de to gaga uang panaikna. Ya. Pada babung. Ya. Itu dilarang di dalam ajaran agama Islam. De ritu nawedding ifogau iyaro okko lalenna agamata. Namu pada meloki makkeda makkunrai aja bawang marenga mahar. Ndak bisa. Yang penting jajiki bukti. Yang penting sialaki. Oh, jangan, ndak boleh. Ya, harus engka iya. Itu nama mahar. Nah, kemudian hadirin hadirat, iyaro mahar e engka persyaratan-persyaratanna nappa wedding pancaji mahar. Yang pertama, mahar itu harus bermanfaat, ada manfaatnya. Engka gunana iyaro mahar e. Nah, jadi makanya itu, yakko meloki mabbere mahar, harus engka manfaat, engka kegunana. Iya, engka kegunana. Yakko dega gunana, de nawedding. Misalnya maharna sepeda cas mogok. De nawedding nasaba de nakkeguna. Atau maharna penne reppa. Nah, de nawedding nasaba dega kegunana. Iya. Nah, atau maharna HP solang. De nawedding nasaba dega kegunana, monro bawang mi ro matu taro. Ya. Tapi kalau ada manfaatnya, engka kegunana, namu sederhana mi, yang penting engka gunana. Makanya itu engka sahabat Nabitta riolo botting, aga maharna? Sepasang sendal bekas. Nah, nasaba iyaro sandala'e namu bekas wedding mupa ipake. Ayami narekko sandala seppi de nawedding. Aga meni gaukeng na seppi ni juga. Ya, masolanni. Nah, tapi selama masih bisa difungsikan, wedding mupa ritu ipake, iyarega iyala sebagai mahar meskipun bekas. Tania baru. Tania baru. Makkeda wedding ga ko tania baru? Ya, tergantung kesepakatan antara kedua belah pihak, pihakna oranewe siba pihakna makkunraie. Yakko nassitujuini, nassicocokini, iyana ripancaji mahar. Iya. Bahkan mahar ini bisa juga berupa jasa, ya, jadi berupa tenaga. Ya. Nah, kita lihat dulu, ya. Kemudian yang kedua, syaratna ritu yasengnge mahar, bisa diserahkan. Wedding yabbereang. Artinya bisa diserahkan secara langsung. Ya, jadi iyaro mahar ero mesti wedding ritu yabbereang. Kita mampu memberikan secara langsung kepada iyaro makkunrai ri baineta. Nah, jadi misalnya ko engka tau mala mahar manu-manu soli, ya, tapi luttu ko rumah yaseng, kolla naseng karo mahar kue. Yaseng luttu-luttu. Nah, tidak bisa, nasaba tidak bisa diserahkan secara langsung. Ya. Yang ketiga, hadirin saya muliakan, yasengnge mahar, yappunnangi. Idi punna. De nawedding pancaji mahar, yakko tania idi punna. Ya. Misalnya engka tau botting. Nalai mahar bolana, bali bolana. Engkaro maharku dengan mahar rumah lantai dua atau lantai tiga, bolana tu najello. De nawedding nasaba magi tania punnatta. Jadi harus milik kita itu, manessai ri punna. Yasengnge mahar ri. Nah. Kemudian seterusnya, iyaro mahar e wedding ritu berupa jasa. Ya, tenaga. Ya. Misalnya iyaro engka calon matua, engka manukna 5000. Engka manu'na 5.000. Makkeda iyaro calon manentunna, dengan mahar wampirengngi manu'na matuakku 2 tahun. Nah, bisa begitu. Artinya tenaga dipakai, tenagata. Kan itu bermanfaat. Ya, bermanfaat. Jadi bisa seperti itu. Ya, tenagata menjadi tiang sorong. Misalnya, ko degaga itu diri sampaikan kemampuannya dari segi materi, itu bisa dengan tenaga. Bisa juga berupa ilmu. Misalnya, engka tau melo botting, degaga duitna kasi, tapi engka paddissengenna. Makkeda, aga maharna? Ufaggurui beneku mabbaca surah Al-Fatihah sampai bagus. Nah, sampai makanja tajwidna. Nah, bisa juga begitu. Ya. Tapi makkeda itu panditata, yakko engka makkeda dengan mahar ubacana surah Al-Fatihah, ulama kita mengatakan de nawedding. Nasaba magi, iye ko ibacangengngi surah Al-Fatihah, de nakkiguna ri sesena iyaro beneta. Tidak terlalu bermanfaat, de narasakeng manfaatna. Idi mi to mabbaca nasaba loloki apa. Tapi iyaro beneta de. Tapi kalau diajarkan surah Al-Fatihah, itu boleh. Nasaba magi, makkiguna ri sesena ero makkunrai. Dulunya de pernah makanja bacana, sisenna pura ipagguru ko lakkainna, wae, makanjani bacana, makanjani teppu-teppuna, makanjani syarat bacana. Nah, itu bermanfaat. Nah, makanya boleh dengan ilmu. Iya. Kemudian seterusnya, iyaro mahare wedding serahkan secara langsung, wedding to dena secara langsung. Ya. Makkeda, pada saat dia menikah, langsung diserahkan. Nah, bisa juga tidak. Ya. Makanya itu biasa yang kalinga makkeda dibayar tunai karena Allah. Ya. Dibayar tunai karena Allah. Berarti bisa dicicil. Ya. Bisa ditangguhkan. Ya. Nah, jadi hadirin saya muliakan, itu mahar. Ya. Aya itu nasabari pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Iyaro tempona botting, iyaro maharna mitta napaleppe. Siaga ittana? 8 taung napaleppe iyaro maharna. Iya. Coba naro tungke taungngi mimmana bene Nabi Musa, aruwa ana'na napaleppe maharna. Ya. Apa iko carana? Makkeda iyaro Nabi Musa alaihissalam tempona napubaini ana'na Nabi Suaib. Degaga kasi warang-parang natiwi Nabi Musa pole Massere, saba magi larimi pole Massere. Nasalaini Massere wettuero lettu ko Madian, kamponna Nabi Suaib. Magi nawedding siala anak Nabi Suaib? Iyaro wettue anak Nabi Suaib engka dua makkunrai. Ya, loi mappainung bembe. Au ko bujungnge. Ya, bunna onroi mappainung bembe. Na iyaro bungnge engka pattongkona. Eppa pa orane loppo nappa wedding tattimpa iyarega tarakka iyaro pattongkona bujungnge. Monroni kasi simata tudang ero anak Nabi Suaib mattajeng, barangka matu wedding bantu. We, tappangki Nabi Musa lettu pole Massere. Engka ko Madian. Nitero makkunrai. Maga ndi, maga ki nase meloka pin bembe ko. Na de ulle kasi timpa iye pattutu'na bujung. Nah, nase taroni yappa ma. Wah, seddimi limanna Nabi Musa napake tarakka iyaro pattongkona bujungnge. Padahal eppa pa orane loppo okko Tete Aji, nappa wedding tarakka iyaro tange'na iyaro. Tapi Nabi Musa alaihissalam ceddimi limanna. Jadi kekuatanna Nabi Musa Satu banding empat orang. Iya. Onro galakna Nabi Musa alaihissalam. Nah, apurani iyaro nipinung di bembe'na Nabi, iyaro anakna Nabi Syuaib. Lisu ri bolana, nacuritai bapakna. Nacuritai Nabi Syuaib. Makkeda bapak, engka naseng kallolo bantuki. We, kanja pataunna magala. Al-Qawiyul Amin. Magala nennia makanja. Malempu taunna. Wae, wettero sempa arona Nabi Syuaib mingkalingi curitanna anakna. Magi natassempa arona Nabi Syuaib, maseleng mingkalingi adanna anakna, makkeda, "Napanna wangkalingi anakku maccurita kallolo." Maseleng Nabi Syuaib, makkeda, "Napanna wangkalingi anakku maccurita kallolo, berarti ko maccurita kallolo ni anakku, ayi melo mallakkai." Bahaya iye naseng. Dena naccurita, maccurita kallolo ni. We, bahayana ro, iye, batena ro, matike iyaro Nabi Syuaib ko anakna. Ya, dena pada sisa tauwe. Tungke wenni ni gandeng tengnga benni anakna ko kalloloe, depa namaseleng. Makkokkoe kalamanna masolang pi matu naseng. Masirika naseng nataro anakku, magi naseng. Sisolangi ko tauwe. Apa magi liwa ni pergaulanna okko kalloloe anakna depa namaseleng. Depa namatike, depa naurakai. Sehingga dia sebenarnya terjadilah sesuatu yang kita tidak harapkan. Apalagi tu makkokkoe hadirin-hadirat penuh matike. Sebab iye keadaannya luar biasa ya. Ya, ko de riampi anakta, lagu kasihan ane makkokkoe. Itu nassabari ko melo jokka anakta tanaiwi. Indoki melo lawana, aga melo tapogau. Ya. Lisi matu, rewe matu, tatanaisi. Keki polena, aga pole tapogau. Nah, supaya ro ananae merasa terawasi. Aja na elo-elona tu agi-agi melo najokkai, agi melo napogau, de nipedulikan, de nijampangi, aya tu biasa napogau bauna. Ya, wedding jaji makanya ku yolota, tapi ku massuni dena napogau mani jam-jamanna. Itu perlu kita hati-hati. Waspada ki makkokkoe nasaba magi wedding jaji atau nanae, de nasalai kamara'na ku bolai, najaji rencanana. Saba engka HP-na. Newani sijanci, makkeda, "Ketemuki di sini." Jadi, na laba ni tu. Itanaini makkeda, "Kenroki melo lona?" Nasoeang, "Engka anukku, Bapak. Engka PR-ku. Meloka kerja kelompok." Jadi, na laba. Nasaba tetta katu, Bapak, lettu katu tengnga benni. Jadi hati-hati ki, ya. Jadi narimakkuannanaro Nabi Syuaib maladde khawatir, makkedai de nacerita ro nanae. Harus ipallakkai masija. Jadi napudangi anakna makkeda, "Lo siseng muobbi ero kalloloe. Obbi lo mai. Obbi ero Nabi Musa ro." Aloni napudang, makkedai, "Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana." Eh Musa, naobbiki bapakku. Meloki nare pamala, meloki nare imbalang, saba pura kata tabantu. Tapi inu bembe. Jokkaki uko bolae, naobbi laddeki bapakku. Makkeda Nabi Musa, "Madeceng, ya, weddissa." Jadi jokkani lo ri bola Nabi Syuaib. Tapi engka pasenna Nabi Musa wettuero makkeda pakkuye. Iya monro yolo, jokka idi monro-monriki. Jero anak Nabi Syuaib nasuro monro ni monri. Aja lalo nasuro monro yolo. Jadi iyaro Nabi Musa napanneng katau melo ipita laleng, alena monro yolo. Itu biasa ko engka tau melo ipita laleng, monri mi. Monri monro ya, supaya penunjuk jalangnge wedding rita makkeda, oh, lesse kanangngi, belok kiri dan sebagainya. Magi nakkeda Nabi Musa, "Onro yo, monri kidi, iya pa monro yolo?" Nasaba makkedai, "Ko monro yolo ko na makkunrai ko, misaka mupammaling-maling." Ya. Micciang mele eloku naseng di perrengi, masolana tu. Aja dimonro yolo, monro-monro ki naseng. Ya, batena tu, batena Nabi Musa masana manini, pole yasengnge pengaruh syahwat pada saat itu. Nasaba ko ni pada carana, natissai lalengnge, nasaba ko bawani. Iyako engka belok kanan, addempekki lo kanan. Awissenni tu makkeda lo kanan si. Iyako belok kiri, rempe lo kiri. Awissenni makkeda, oh, belok kiri si. Makkoro batena na anak Nabi Syuaib, dampingi Nabi Musa gangkanna lettu ko bolana Nabi Syuaib. Lettu ni ko bolana Nabi Syuaib, podani Nabi Musa makkeda, "Uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain." Eh Musa, macinnaka pasialaki ye salah sewwanna anakku ye dua makkunrai. Iko mani pittei. Maloloi ga melo mala atau macoai? Yakko macoai, de to mabbela. Yakko maloloi mala, muweloi. Bettuanna wajai. Nah, tapi de nakkoro tero ya. Iyami ridi ko masyarakatta, ko biasa dua tellu masselessureng makkunrai na maloloi yala, engkai tella iwela. Iwaja iyaro dainna ro. Yekko lima dainna iyaro makkunraie, lima iwaja. Tallima juta seddi tau. Wah, berarti 25 juta. Iya mupa tu sipammodalakeng. Makkeda oroane soro bawang, na de ulle baca. Ya, jadi gangkanna biasa de najaji botting gara-gara makkoro, jadi tabe Bapak Ibu saya muliakan. Iyaro waseng narekko maloloi jolo lolong dalle, engka dallena, engka jodona, aja na tapanrasa-rasa kasi ro oroanewe. Apa siapa tahu iyaro nassabari matu, natattimpa maneng tu dallena, sininna ro selessurna, sininna dallena. Apa iko pakkamaja si uranewe, wedding jai mappikkiri matu kada aja mulokkoro. Muaja maneng pa tu. Muaja pa tu. Nah, jadi sehingga terhalang, hadirin semua. Jadi makkeda Nabi Musa wettero, pikko caraku botting na degaga si bawa, degaga bekalku kasi. Ya. Lari bawa mapole Massere. De utiwi barang-barang. Aga melo pogau? Na iyatu ko to botting messing ka maharta. Jadi makkeda Nabi Syuaib, magampang mu iyatu. Ya. Pakko bawanni. Ampirengnga bembeku samania hijaj. Ampirengnga bembeku arua taung. Iyanaro muala mahar. Jadi iyaro jaji. Jadi iyaro mahar Nabi Syuaib, Nabi Musa ko matuanna, nampirengngi bembe'na matuanna arua taung. Nah, iyana den rampe makkeda, kungka ritu manukna matuatta, ya, deto tu marigaga iya ripancaji mahar. Makkeda, wampirengngi manukna matuakku 2 taung atau 5 taung. Nah, wedding tu. Oke. Nah, cici asenna. Ya. Nah, jadi hadirin hadirat, kemudian gennani 8 taung, Nabi Musa nampi bembe'na ri matuanna, ipudanni ko Nabi Syuaib, makkeda, "Musa, gennani 8 taung, bettuanna leppani maharmu. Fa in atmamta asyran fa min indik, yakko meloko paggenne 10 taung, iko mani, bettuanna to mabbagena, ya, bettuanna iko engka wijanna, engka anakna mate tu bembe tu mabbagi wassele, pada tu riolo. Engka tella yampirengngi bembe'na tauwe, yarega sapinna tu riolo atau tedonna. Iyaro matu ko mana-mana iyaro tedongnge, sapingnge, ibagini anak. Nah, siaga messu seddi. Ya, misalnya dua ganala punnana, nappangkini seddi, atau satu-satu, ya, tergantung kesepakatan. Nah, jadi ro riolo tu, ya, makkoro batena tu mappakkampi, ya. Jadi mappammula Nabi Musa makko memeng modele'na tau. Jadi makkedani Nabi Musa, "Pikkoni carana, pikku bagena?" Makkeda Nabi Syuaib, Sininna anakna bembe laiye, iko maneng malai. Sininna birangnge iya punna. Aja bakkul batena. Sininna anakna laiye, iko maneng malai. Magi nasaba iyaro riolo-riolo, rata-rata ko bimmana bembe seba, birang. Jadi makkeda ko laiye warengngi, ya, mana kurang nala, ya, mana matu malai. Jadi Nabi Musa de tena mega bicara, kada iya nanti jadi. Nampi bembe hadirin sennaka mabbija-bija gangka sitaung. Sitaung nampi bembe mabbija-bija maneng. Weh, sininna anakna bembe lai maneng. Weh, nala maneng Nabi Musa. Degaga taro matuanna. Ya. Jadi wettero mettesi Nabi Syuaib. Makkeda Musa, iro be peraturangnge. Nasabekko si. Sininna anakna bembe birangnge iko malai. Sininna lai iya punna. Nasaba Nabi Musa taro iyanatu pale. Inampi si bembe hadirin semuliakan, nasaba pengalaman Nabi Syuaib makkeda tettai lai maneng si matu je anakna bembe. Sitaung lamo e makkoro. Nabi Musa de to namega bicara, nampi bali bembe, gangka sitaung hadirin semuliakan nampi bembe, mana, mana, mana. Mabbija-bija maneng. Sininna anakna bembe, birang maneng si. Jadi, makkoro ku madalle tau, ku dalle nami betul tau. Jadi, makkeda anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik Kusengka riolo. Iya tumbu narekko dalle nami mettu tau. Iya ko toto nami mettu tau, namopi koga bateta melo palessai pataddenna melo solangiwi, iyarega malaiwi, tette iyatu situ siruntu iyatu dalle'na tau. De nawedding iyatu. Apa de muto mate ko pemilihan bupati tau. Mupi koga bateta melo solangi asenna calongnge. Iyarega mupi koga bateta melo pinrei calonta, ina tania toto'na pada salama. Maka muto sibalikenna, mupi koga melo tapataddennai melo solangi asenna, iyakko toto'na memettoa mancaji bupati, mesti ritu menre mancaji bupati. Magi totona tau. Ya, dalle'na tau. Nah, jadi, jamo nangka ritu jangki saling menjelekkan. Yakko engka dukungatta, silahkan didukung, silahkan dipromosikan, silahkan dikampanyekan, tapi aja tasolangi asenna calon yang lain. Kita harus menjaga nama baik orang. De nawedding yakkeda-kedai tauwe, de nawedding ritu ipakatuna tauwe, gangkanna melo solangi asenna tauwe, nappa anutta ritu dukungatta misalnya, maladde sanjangki. Artinya, saling menghormati, saling menghargai, sipakalebbiki, dena marigaga takampanyeang, dena marigaga tapromosikan, tapi jangan ki, ya, merusak nama orang. Dena wedding. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro mahar e appunna simatana makkunrai. Sehingga namu lakkainna iyatu makkunraie, de nawedding nala iyaro mahar e tanpa izin istrinya. Iya, tanpa izin istrinya. Tapi narekko nabbereang mui ritu ro benena, nabbereang ro benena mahar e, bisa diambil oleh suaminya. Ya. Makanya itu tabe saya menyampaikan bahwa pesan ulama kita bahwa yakko engka tau melo berusaha, melo mengusaha pertama, tala iyaro mahar e tapancaji modal awal ukur jama-jamatta, insya Allah mabbarakka iyatu matu jama-jamatta. Berkembang insya Allah. Tapi tillau jolo makkeda, tarenga atau tapinrengka misalna, iyaro maharta, Meloka pake mala modal pertama. Insya Allah, makkeda tu panritae berhasil iyatu matu senna jama-jamatta. Nah, itu tu nassabari yakko ifake iyaro maharna Nabi Adam alaihissalam, yamalka iyaro maharna Nabi Adam, insya Allah mabbarakka tu iya. Jadi makanya itu salawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad, makanya yamalkan tungke-tungke purata massempajang sebelum iroba iro tudatta, tabaca salawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad ikasiratu dia. Tungke-tungke purata massempajang lima waktu, sebelum iroba iyaro tudatta, bahkan sebelum kita istighfar, persis purata mabbere selleng, tabaca di kasiratu, jadi ka-500 sisiwenni salawat ibaca je. Makkeda Nabitta, "Man shalla alayya fi kulli yaumin khamsami'ati marrah." Nigi-nigi to massalawa lo ri iya ka-500 sisiwenni, lam yaftaqir abada. De nakenna aferiseng manennung itu tau. Ya. Tidak akan miskin seterusnya orang itu yakko engka tau ti massalawa ka-500 sisiwenni. Sehingga ulama kita juga mengatakan bahwa yakko engka tau ti masussa pakkalinoanna, kemungkinan orang itu makurang salawatna lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagian terakhir saya sampaikan bahwa iyaro mahar e idi kumaiye selalu diiringi dengan seperangkat alat sholat. Nah, kamu luar biasa ya. Sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat. Iyaro seperangkat alat sholat biasa engka akoranna. Makkugari selalu ada Al-Quran. Jadi begini. Tabe napaseng-pasengeng tu panritae. Makkeda yakko tapancaji mahar ya seperangkat alat sholat, aja tapatamai akorangnge. Aja tapancaji mahar iyaro akorangnge. Ya. Tapisai, tapassalla iyaro akorangnge. Jangan dimasukkan sebagai mahar. Magi? Makkeda adanna ulama itu panritata, iyatu narekko ipancaji mahar iyaro akorangnge, itu merendahkan Al-Quran. Magi ripakatunna akorangnge, nasaba iyatu maharna makkunraie, sitongeng-tongenna ellinna iyaro agaga cedde'ero. Iyaro cedde'ero, tapahanni? Iyaro cedde'e. Ya, Pak. Iya, ellinna iyaro cedde'ero. Jadi, akko akorang ifake melli iyaro cedde'e, nalaleng najisi mi iyaro, matuna akorangnge. Itu direndahkan, hadirin saya muliakan. Terlalu tinggi itu Al-Quran dibanding iyaro cedde'ero. Jadi, makkeda tu panritata, yakko meloki parengngi akorang beneta, jangan dimasukkan sebagai mahar, tapi tapassallai mancaji hadiah. Keda tabe engke hadiahna, hadiahna beniku ye. Betul ye. Jangan dimasukkan sebagai mahar. Iya, aja tapancaji mahar sama lagi, itu merendahkan kemuliaan Al-Quran. Iya. Nah, jadi hadirin hadirat itu dipisah. Jadi misalnya ko engka melo mappabbotting matu, aja tapatamai iyaro akorangnge kuro lalenna seperangkat alat sholat. Ya. Nah, passallai. Sedangke khusus ya korangnge, hadiahku untuk baineku ye. Ya, hadiahna untuk bainena. Ya, seperti itu pesan ulama kita bahwa aja tapancaji akorangnge sebagai mahar, nasaba magi merendahkan kemuliaan Al-Quran, karena mahar itu adalah bayaranna, iyarega ellinna okko ri sesena makkunrai. Ya. Jadi, itu bisa menjadi catatan, menjadi perhatian pada kita semua. Makkeda de, tapassalla iyaro akorangnge, aja tapatama mancaji mahar, tapi hanya diserahkan sebagai pemberian saja atau hadiah kepada istri kita. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.